Pantai Pulau Merah di Banyuwangi, Jawa Timur menawarkan ombak yang dikenal sebagai salah satu lokasi surfing terbaik bagi para peselancar dunia. Informasi ini sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini. Saya Anita Mai, selamat siang dan sampai jumpa. Pantai ini dikenal dan dinamakan Pulau Merah karena terdapat sebuah bukit kecil di tepi pantai yang memiliki tinggi sekitar 200 meter. Bukit tersebut memiliki tanah berwarna merah dan ditutupi oleh vegetasi hijau sehingga tidak terlihat tanahnya berwarna kemerahan. Namun, bukit ini bisa diakses oleh pejalan kaki pada saat air sedang surut. Pantai Pulau Merah terletak di Desa Sumber Agung, Kecamatan Pesanggaran, Banyuwangi. Pantai Pulau Merah memiliki pasir putih yang terbentang sepanjang 3 km. Keberadaan gugusan pulau-pulau di sekitarnya juga menambah keindahannya. Ombak yang ada di pantai ini terbilang cukup tinggi, maka di sini tidak dianjurkan berenang bagi anak kecil. Namun, ombak di kawasan Pulau Merah menjadi salah satu tempat ideal untuk penggemar olahraga selancar. Berbeda dengan pantai pelengkung atau G-Land yang hanya bisa dinikmati oleh peselancar profesional. Ombak Pulau Merah bisa menjadi tujuan peselancar pemula, amatir, juga profesional. Maka saya pun memutuskan untuk mencoba kelas selancar amatir. 1, 2, iya, 3, iya. Ini nggak boleh lepas iya, ya? itu berdiri. Iya, seperti itu. Langsung condong ke depan. Oh ya. Nah, jadi tumpuan berat badan itu ada di kaki depan. Satu kali, 2 kali, 3 kali jatuh tidak membuat saya patah semangat. Rasa penasaran saya membakar semangat untuk bisa berdiri di atas papan selancar. Dan berhasil! Capek banget. Air laut, pasir masuk ke mata, masuk ke hidung. Tapi seru banget. My first time ever. Lagi Pak. Selain tanah merah di bukit, sebutan merah berasal dari pasir basah di sekitar pinggir pantai yang terkena sinar matahari tenggelam ketika sore hari. Sayangnya sore itu langit mendung menyelimuti pantai Pulau Merah, sehingga pemandangan matahari terbenam yang saya tunggu-tunggu tidak tampak sore itu. Desy Aritonang, Gregorius Bayu, Banyuwangi.